9000 ӕмӕ 435 сом у фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрц ацы аз. Уый ивгъуыд азимӕ абаргӕ у 5% фылдӕр, ома йыл бафтыд 421 сомы. Баст у, фӕлхасадон чыргъӕд кӕй хонынц, уый аргъ дӕр фылдӕр кӕй фӕци, уый тыххӕй. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы кусынхъом адӕмы фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрц у 9000 ӕмӕ 435 сомы. Пенсиисджыты 7000 ӕмӕ 681 сомы, сывӕллӕтты та 9000 ӕмӕ 695 сомы. Фӕнысан кӕндзыстӕм, 2018 азы бӕрӕггӕнӕнтӕ цавӕртӕ уыдысты, уый дӕр. Афтӕмӕй иу адӕймагмӕ хауы 9000 ӕмӕ 14 сомы. Кусынхъом адӕммӕ 9000 ӕмӕ 532 сомы, пенсиисджытӕм 7000 ӕмӕ 380 сомы. Сывӕллӕттӕн та 9000 ӕмӕ 216 сомы. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ фӕлхасадон чыргъӕды аргъ афтӕ дыууӕрдӕм арӕх фӕкӕны. Базары хойрӕгты аргъ алы бон иухуызон нӕу. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баст у ӕппынкъаддӕры мызды бӕрцимӕ. Цӕгат Ирыстоны у 11 000 ӕмӕ 280 сомы. 2017 азы ацы бӕрӕггӕнӕн уыд 9000 ӕмӕ 489 сомы. Ног закъонмӕ гӕсгӕ ӕппынкъаддӕры мызды бӕрц фаронимӕ къаддӕр ма хъуамӕ уа. Афтӕ рауад, ӕмӕ ӕппынкъаддӕры мызды бӕрц фӕфылдӕр фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй.